Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Oke, baik. Kita hari ini kembali masuk di pertemuan 12 untuk melaksanakan setoran hafalan materi hadis kelima, ya, yaitu hadis tentang talak dan rujuk, yaitu hadis nomor 2 riwayat Ibnu Umar. Oke, baik. Untuk pertama saya nanti persilahkan, tapi sebelumnya saya sampaikan mengenai absensi ya. Oke, absensi sebentar lagi saya akan tampilkan, dan nanti silakan kalian yang di kelompok 1 ini segera mengisi absen ya. Nih saya tampilkan. Oke, bentar saya siapkan. Oke, ini dia. Silakan kalian sambil mengisi absen untuk hari ini. Oke, silakan diisi ya. Oke, baik. Yang pertama, sekarang saya persilakan yang tadi sudah masuk duluan itu Hafsah. Silakan Hafsah. Hafsatun Nafisah. Silakan Hafsah. Baik, Pak. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. An ibni Umaro annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala Umar bin Khattabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anzalika wa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu falyatarajiha sama yatruka hatta tathura summa tahido summa tathura summa insya'a amsaka ba'du wa insya'a tolaku ayam wa insya'a Obra. tolaku wa Obra. insya'a qabl wa insya'a tolaku qabla ayam masa'an tolako ayam masa'a fatil kal iddatul lati amarallahu azza wa jalla ayutaliku lahalinas. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Dari Ibnu Umar, ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid pada masa Rasulullah SAW. Dan kemudian Umar bin Khattab menanyakan hal tersebut kepada beliau. Dan beliau bersabda, perintahkanlah dia untuk merujuk kembali istrinya sampai dalam keadaan suci. Kemudian haid, kemudian suci kembali. Dan apabila dia masih mau sesudahnya, sesudah mempertahankan sesudahnya, dan jika dia masih mau talaklah dia sebelum digauli, maka itulah iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak para istri-istri. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Oke, Silakan. baik, Hafsah. Terima kasih. Berikutnya silakan Ropat. Ayo Ropat. Suaranya mana? Ya baik Pak. Bismillahirrahmanirrahim. An ibni Umar annahu talaqa imra'atahu wa hiya ha'idun fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti bentar Pak. Baik. Sallallahu alaihi wasallam. Ayo. An Umar bin Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anzalik faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu falyurajiha summa yasraqha hatta tadhura summa yahido summa tadhura summa imsa amsaka ba'du wa imsa atolaqa qabla ayyamasa fatil kala iddatul lati amarallahu azza wa jalla fayyutallaqu lahan nasa'a muttafaq alaih. Artinya,
Dari Ibnu Umar, ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid di masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Umar bin Khattab bertanya tentang hal itu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda, perintahkanlah ia untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkanlah dia sampai suci. Kemudian haid dan suci kembali. Dan kemudian jika mau, maka pertahankan sesudahnya. Dan jika mau, maka talaklah ia sebelum digauli. Maka itulah iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istri. Hadis riwayat muttafaq alaih. Sudah, Pak. Berikutnya silakan Yana, mana Yana ini videonya? Yana Rudiana. Hadir, Pak. Silakan, yuk Yana. Bismillahirrahmanirrahim. An ibni Umar annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala Umar bin Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dalika. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu fal yuraji'aha thumma yatrukaha hatta tathura thumma tahida thumma tathura thumma insa'a amsaka ba'du wa insa'a talaqa qabla ayyamassa fatilkal iddatu allati amara amarallahu azza wa jalla an yutallaqa lahan nisa'u. Muttafaqun alaih. Dari Ibnu Umar, ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Umar bin Khattab bertanya tentang hal itu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda, perintahkan dia untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkan sampai dia suci. Kemudian haid dan suci dalam kurung kembali. Kemudian jika dia mau maka maka pertahankan sesudahnya. Dan jika mau, maka talaklah dia sebelum digauli. Maka itulah iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istri. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Terima kasih, Pak. Baik, terima kasih. Berikutnya Saskia, silakan. Saskia. Ya, Pak. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Ani ibni Umar annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala Umar bin Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an zalik. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhul falyaraji'ha thumma liyadrukha hatta tadhura thumma tadhura thumma insya amsaka ba'du wa insya at-talaqa qabla ayyamassa fatil kal iddatul lati amarallah azza wa jalla ayyutalliqulahan nisa, yang artinya dari Ibnu Umar, ia pernah mentalak istrinya pada saat keadaan haid pada masa Rasulullah SAW. Kemudian Umar bin Khattab menanyakan hal tersebut kepada Rasulullah. Kemudian beliau bersabda, perintahkanlah ia untuk merujuk kembali istrinya, lalu tinggalkanlah ia dalam keadaan suci, kemudian haid, kemudian lalu suci kembali. Dan apabila ia ingin mempertahankan sesudahnya, dan jika dia mau, talaklah ia sebelum ia digauli. Maka itulah iddah yang telah diperintahkan oleh Allah untuk mentalak istri-istri. Hadis riwayat muttafaq alaih. Udah, Pak. Oke, terima kasih Saskia. Berikutnya Wahyu. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. An ibni Umar annahu talaqa imra'atahu
وهي حائض في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأل عمر بن الخطاب رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم مره فليراجعه ثم يتركها حتى تطهر ثم تحيض ثم تطهر ثم إن شاء أمسك بعد وإن شاء طلق قبل أن يمس فتلك العدة التي أمر الله عز وجل أن يطلق لها النساء, yang artinya dari Ibnu Umar, ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid pada zaman Rasulullah SAW. Kemudian Umar bin Khattab menanyakan hal tersebut kepada Rasulullah. Beliau bersabda, perintahkanlah untuk merujuk istrinya. Kemudian tinggalkanlah sampai ia suci, kemudian haid dan suci kembali. Kemudian jika dia mau mempertahankan sesudahnya, dan jika mau maka talaklah dia sebelum digauli. Maka itulah iddah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mentalak istri-istri. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Baik. Terima kasih. Berikutnya Dini Aulia, silakan Dini. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Umar annahu talaqa imra'atahu. Bentar Pak. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Umar annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala Umar bin al-Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dzalika murhu falyurajiha tamal yatruka hatta tathura thumma tahidu thumma tathura thumma insya'a amsaka ba'du wa insya'a talaqa wa insya'a talaqa ayyumam wa insya'a talaqa wa insya'a talaqa Apa? Macet lah. Bismillahirrahmanirrahim. Macet. An Ibnu Umar annahu talaqa imra'atahu. Duh, pada deg-degan. Bismillahirrahmanirrahim. Pak, terakhir aja boleh gak Pak? Dini. Ya udah, ayo, berikutnya silakan Syamsul. Om Syamsul, silakan Om Syamsul. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Umar annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidun fi 'abdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fas'ala Umar bin al-Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu falyurajiha sammal yatruka hatta tathura summa takhida summa tathura summa insa amsaka ba'du wa insa'a talaqa qabla ayyamasa fatilkal iddatul lati amarallahu azza wa jalla ayyutalliqa laha nisa'u. Dari Ibnu Umar, ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid di masa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Kemudian Umar bin Khattab bertanya tentang hal itu kepada Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, perintahkanlah dia untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkanlah sampai dia suci, kemudian haid dan suci kembali. Kemudian jika dia mau, maka pertahankan sesudahnya, dan jika mau, maka talaklah dia sebelum digauli. Maka itulah iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istri. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Terima kasih Pak. Ya, baik. Berikutnya silakan dia Nur Syahadah. Yuk dia. Bismillahirrahmanirrahim. Batuk. Wah, batuknya. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Umar
annahu talaqa imra'atahu An Ibni Umar annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala fasa'ala Umar bin al-Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dzalik faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu falyuraji'ha samal yatrukha hatta tathur sama yatrukha hatta tathur fi tahid fi tathur Oh, Vivi. kok Oh, visi pakai Vi. suma Ayo. ulangin Kamu. Bismillahirrahmanirrahim An Ibni Umar Langsung An aja. Ibni Summa tathura, summa suma suma taturo suma taturo terus wa insya amsaka ba'du wa insya tolak qabla ayyamassa kemudian Ayo. itu apa Fatilkal. semua Ayo fatilkal. fatil kalati ya sebelum fatil kalati Eh, fatil kal iddatul lati amaruhullahu azza wajal ayutalliqu lahan nisa. Artinya dari Ibnu Umar dia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid di masa Rasulullah SAW wafat. Kemudian Umar bin Khattab bertanya tentang hal itu kepada Rasulullah SAW. Kemudian beliau bersabda, perintahkan dia untuk merujuk istrinya. Lalu tinggalkanlah sampai dia suci, kemudian haid dan suci kembali. Kemudian jika dia mau maka pertahankan dia sesudahnya, dan jika mau maka talaklah dia sebelum digauli. Kemudian maka itulah iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istri mereka, untuk mentalak istri-istri. Hadis riwayat muttafaq alaih. terima kasih. Dia. Kasih Pak. Ya, oke. Udah, berikutnya silakan Dini, yuk. Dia dan Dini. Ya, dua dia ini. 2D. Boleh, Pak. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Umar annahu talaqa ayyuma mar'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah. Ulangi. Andi bin Umar, ulangi. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Umar annahu talaqa ayyuma mar'atahu. Imro'atahu, udah pakai ayuma. Tolako imro'atahu. Ulangi. An Ibni Umar annahu talaqa imro'atahu. Oh ya. An Ibni Umar annahu talaqa imro'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fasala Umar bin Khattabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dzalika. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu falyuraji'ha tamal yatrukha hatta tathura thumma tahidu thumma tathura thumma insya'a amsaka ba'du wa insya'a talaqa qabla ayyamassa fatilkal iddatul lati amarallahu azza wa jalla ayutalliqa lahan nisa. Muttafaq alaih, yang artinya dari Ibnu Umar ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid di masa Rasulullah SAW. Kemudian Umar bin Khattab bertanya tentang hal itu kepada Rasulullah SAW. Beliau bersabda, perintahkan ia untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkan sampai dia suci, kemudian haid dan suci kembali. Kemudian jika dia mau maka pertahankan sesudahnya. Kemudian jika mau maka talaklah dia sebelum digauli. Maka itulah iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istri. Hadis riwayat muttafaq alaih. Ya, Pak. Oke, Dini Aulia, terima kasih. Berikutnya sekarang kelompok 2 ya. Siapa tadi? Khairunida, ayo. Silakan Khairunida.
Ya, Bapak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Umar annahu talaqa imra'atuhu wa hiya haidu fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala Umar bin Al-Khattabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mangdadalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muruhu fal yuraji'ha summa yatruka hatta tathura summa tahidu summa tathura summa insya'a amsaka ba'du wa insya'a talaqa qabla an yamasa fatilkal idatul lati amarallahu azza wa jalla an yutalliqa lahan nisa'u muttafaq alaih. Dari Umar dia mentalak istrinya dalam keadaan haid pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Umar bin Khattab bertanya tentang hal itu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda, perintahkanlah dia untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkanlah setelah dia suci, kemudian haid dan suci kembali. Kemudian jika dia mau maka pertahankanlah sesudahnya, dan jika mau maka talaklah dia sebelum digauli, maka itulah iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istri. Hadis riwayat muttafaq alaih. Oke. Sudah, Bapak. Baik, berikutnya silakan Alfia. Mana Alfia? Nur Yahya ini. Videonya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ani bani Umaro anna Bismillahirrahmanirrahim. Ani bani Umaro annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus? Selama Hah? Bentar, Pak. Lama amat. Bisa enggak? Kok tuh? Macet. Suaranya kemana ini? Ayo. Ani bani Umaro annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Karena Fasa'ala Umar bin Al-Khattabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dalika. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu fal yuraji'ha fal sammal yatsrukha hatta tatuhura summa murhu fal yuraji'ha summal. Yuk. Murhu fal yuraji'ha summal yatsrukha hatta tathura summa tahido summa tathura summa insya'a amsaka ba'du wa insya'a talaqa qabla ayyamassa fatil kal iddatul lati amarallahu azza wa jalla ayyutalliqalahan nisa muttafaq alaih. Dari Ibnu Umar, sesungguhnya ia pernah mentalak istrinya pada waktu haid di masa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Kemudian Umar bin Khattab menanyakan kepada Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, perintahkanlah ia untuk merujuk istrinya. Kemudian tinggalkanlah sampai ia suci, kemudian haid, kemudian suci kembali. Kemudian jika ia mau, maka pertahankanlah sesudahnya. Dan jika ia mau, maka talaklah sebelum ia menggauli. Demikianlah iddah yang Allah perintahkan bagi suami yang ingin mentalak istrinya. Muttafaq alaih. Hadis riwayat muttafaq alaih. Ya sudah. Ya, masih banyak salahnya kamu. Ya. Oke, baik, berikutnya Fitri. Mana Fitri ini? Saya, Pak. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Umar annahu talaqa imra'atahu wa hiya
haidun fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasa'ala Umar bin Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anzalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu falyurajihha summa yatsruka hatta tathuro summa tahidun summa tathuro summa insa'a amsaka ba'du wa insa'a talaqa qabala wa insa'a talaqa qabala ayyamasya fatilkal iddatul lati amarallahu azza wa jalla ayyutalliqolahan nisa. Dari Ibnu Umar, dia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid di masa Rasulullah. Kemudian Umar bin Khattab bertanya tentang hal itu kepada Rasulullah. Beliau bersabda, perintahkanlah dia untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkanlah ia sampai dia suci. Kemudian jika dia mau maka pertahankan sesudahnya. Kemudian jika dia mau maka talaklah sebelum digauli. Maka inilah iddah yang diperintahkan oleh Allah untuk mentalak istri. Hadis riwayat muttafaq alaih. Oke, ya, baik. Berikutnya silakan Maidah. Maidah, silakan Maidah. Baik, Pak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. An ibnu Umar wa annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fasa'ala Umar bin Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dzalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu falyuraji'ha summa laysa hatta tatahura summa tahidu summa tatahura summa insya amsaka ba'du wa insya talaqa qabla ayyamassa fatilkal iddatul lati amarallahu azza wa jalla ayyutalliqolahan nisa'u muttafaqun alaih. Dari Ibnu Umar, ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Umar bin Khattab bertanya tentang hal itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, perintahkan dia untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkanlah dia sampai suci, kemudian haid dan suci kembali. Kemudian jika dia mau maka pertahankan sesudahnya, dan jika dia mau maka talak dia sebelum digauli. Maka itulah iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istri. Hadis riwayat muttafaq alaih. Oke, baik ya, terima kasih. Berikutnya Ainul Yaqin. Silakan. Baik, Pak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. An ibni Umar annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fasa'ala Umar bin al-Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dzalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu falyuraji'ha thumma liyatrukha hatta tatura thumma tahida thumma tatura thumma insya'a amsaka ba'du wa insya'a talaqa qabla an yamassa fatilka al-iddatu allati amara Allah azza wa jalla ayyatalliqa laha an-nisa'u. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Dari Ibnu Umar, ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Umar bin Khattab menanyakan hal itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, perintahkanlah dia untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkanlah sampai dia suci, kemudian haid dan suci kembali. Kemudian jika dia mau maka pertahankanlah sesudahnya, dan jika dia mau maka talaklah ia sebelum ia digauli. Maka itulah iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istri. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Oke, baik. Terima kasih Ainul Yaqin. Berikutnya Asep. Ya, baik, Pak. Kamu Asep, tak dulu. Ini yang hadis pertemuan, hadis materi 2, 3 belum. Kapan ini? Ya, Pak, mungkin materi 2 sama 3 dulu, Pak. Ya, ayo 2 dulu. Ya, 2. Bismillahirrahmanirrahim.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسابها ولجمالها ولدينها فاظفر بذات الدين taribat yadak. Ruahul Bukhari. Dari Abu Hurairah dari Nabi Muhammad SAW bersabda, perempuan dinikahi karena 4 hal: karena hartanya, karena kedudukannya, karena parasnya, dan karena agamanya. Maka utamakan memilih perempuan karena agamanya, karena kalau tidak demikian niscaya kamu akan merugi. Hadis riwayat Bukhari. Oke, berikutnya ketiga, yuk. Yang ketiga, materi 3. Bismillahirrahmanirrahim. An Sulaiman bin Musa an Juhri an Urwata an Aisyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ayyuma imra'atin nakahat bi ghairi idni waliha fanikahuha batil fa in dakhala biha falaha mahru bimastahal min farjiha fa in istajaru fasultanu waliyu malla waliyulah. Dari Sulaiman bin Musa, dari Az-Zuhri, dari Urwah, dari Aisyah bahwa Nabi Muhammad SAW bersabda, perempuan mana saja yang menikah tanpa izin walia, maka nikahnya batal. Kemudian jika dia telah disetubuhi, maka dia berhak mendapat mas kawin, sebab yang telah dihalalkan bagi laki-laki tersebut. Dan jika mereka berselisih, maka penguasa adalah wali bagi orang yang tidak mempunyai wali. Hadis riwayat Ahmad, Abu Dawud, At-Tirmizi, dan Ibnu Majah. Oke, baik, yang kelima sekarang. Yang kelima. Yang kelimanya belum dihafal, Pak. Gimana? Mungkin 2-3 dulu, Pak. Kapan ini yang kelima? 2 minggu lagi. Hah? Ya, Pak. Terima kasih, Pak. Oh. Ya, sudah. Oke, baik. Berikutnya silahkan. Arif Mulyawan, yuk. Mana suara videonya, Arif? Ayo Arif, silakan Arif. Ini suaranya. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. An ibni Umar annahu talaqa imra'atu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala Umar bin Khattab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an zalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muruhu fal yatrukha hat. Coba tutup matanya, Arif, tutup matanya. Amsaka. Tutup matanya. Wa insya'a ayyamasa dalika fatilka iddat ayyutaliku mutaqabbal alaih mutafaqun alaihi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Umar bin Khattab bertanya tentang hal itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda,
kemudian haid dan suci kembali. Kemudian jikalau dia sebelum digauli, maka itulah iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istri. Sudah Pak? Bacanya baca kayaknya kamu itu. Putus-putus lagi suaranya. Ya sudahlah. Oke, berikutnya silakan Resa. Mana Resa? Resa. Resa. Yuk, silakan Resa Silvia. Ibni Umar ya Pak. Bismillahirrahmanirrahim. An ibni Umar annahu talaqa imro'atahu wa hiya haidun fi ahadi Rasulillah anzalika. Murhu fa Putus-putus suaranya. Huro summa tahidu summa tathuro tolako qabla an yamasa. Fatilkal idatulati amaza wajala an yutliku dari Ibnu Umar, dia pernah mentalak istrinya pada keadaan haid pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Umar bin Khattab bertanya, putus. Tentang hal itu kepada Rasulullah, sabda, perintahkanlah dia merujuk istrinya kembali, lalu tinggalkanlah maka jika dia mau dia talaklah sebelum digauli, maka itu perintahkan untuk mentalak istri-istri. Hadis muttafaq alaih. Kasih Pak. Putus suara kamu. Ya sudahlah. Berikutnya silakan Anissa. Yuk Anissa, silakan Anissa. Rahim Anib bi Umar annahu talaqa imra'atuhu wa hiya haidun fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala Umar bin Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anzalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu falyurajiha tamal yatruha summa insya'a amsaka ba'du wa insya'a talaqa qabla ayyamassa fatil qalidatul lati amarallahu azza wa jalla ayyutaliqalahan, mentalak istrinya dalam keadaan haid pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Umar bin Khattab bertanya tentang hal itu kepada Rasulullah, perintahkan untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkanlah dia sampai suci, kemudian haid, dan selanjutnya, dan jika dia mau maka talak istrinya sebelum digauli, maka itulah iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istri. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Oke, baik. Berikutnya Junaidi. Yuk, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Umar annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa as'ala Umar bin Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu fal yuraji'ha thumma yatrukha hatta tathura thumma takhidha thumma tathura thumma insya'a amsaka ba'du wa insya'a
talaqal iddatul lati amarallahu azza wa jalla an yutallaqa kun alaih. Dari Ibnu Umar radhiyallahu an, ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menanyakan tentang itu kepada Rasulullah. Kemudian beliau bersabda, perintahkanlah dia untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkanlah dalam keadaan suci. Kemudian haid, jika mau maka mempertahankanlah, dan jika mau maka talaklah sebelum ia digauli. Maka itulah masa iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istrinya. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Oke ya, udah. Terima kasih Junaidy. Berikutnya Muhammad Idris, silakan Idris. Ya. Boleh tafadhol. Bismillah. Annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala Umar bin al-Khattab sallama an dzalika. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta tatahura hatta tahidu hatta tatahura thumma in syaa amsaka ba'du wa in syaa talaqa qabla ayyamassa fatilkal iddatu allati amara Allah azza wa jalla ayyutalliqu bahwasannya ia pernah mentolak istrinya dalam keadaan haid pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bertanya tentang hal itu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan untuk istrinya, lalu tinggalkanlah sampai dia suci, sampai dia suci, kemudian haid, kemudian suci kembali, kemudian jika ia mau maka pertahankanlah sesudahnya, dan jika ia mau maka tolaklah sebelum ia digauli. Maka itulah iddah yang Allah istri. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Oke, baik. Terima kasih Idris. Ya. Oke, baik. Sekarang kelompok 3 ya. Tolong Sela, teman-teman kelompok 3 dikasih kabar, suruh masuk, diberitahu supaya masuk. Iya, Pak. Yo, silakan Sela. Siapa? Sela Rahima Agustin, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya haidun fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Umar anahu qalaqa wa hiya haidun wa ahdi Rasulullah wasallam. Aduh Pak, lupa. Ulang dari awal Pak, maaf. Ayo cepat nih, putus suara kamu. Wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fasala Umar ibnu Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anzalika qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu famurajiha summa yatsruka hatta tadakhura summa tahido summa tadakhura summa insya amsaka ba'du wa insya tolaka qabla ayyamasa watilka amarallahu azza wa jalla ayat talaqolahan nisa'u muttafaqun alaihi.
Dari Ibnu Umar, ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid di masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Umar bin Khattab bertanya tentang hal itu kepada Rasulullah. Beliau bersabda, perintahkan ia untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkanlah sampai ia suci, kemudian haid dan suci kembali. Kemudian jika dia mau, pertahankan sesudahnya, dan jika mau, maka talaklah ia sebelum digauli. Maka itulah iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istri. Ya, sudah. Terima kasih. Berikutnya silakan Armala. Silakan. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ani bin Umar annahu talaqa imra'atahu wa hiya haizun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasa'ala Umar bin Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anzalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muruhu fal yatarajah sama yatrukha hatta tadhura summa tahidha summa tadhura summa insya'a amsaka ba'du wa insya'a talaqa qabla ayamasa fatilka iddatul lati amarallahu azza wa jalla wa iyyutallaqu lahan nisa'u. Dari Ibnu Umar, ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid. Pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Umar bin Khattab menanyakan tentang hal itu kepada Rasulullah. Perintahkanlah ia untuk merujuk keadaan suci, kemudian haid dan suci kembali. Kemudian jika ia mau mempertahankan sesudahnya, maka ia talaklah sebelum ia digauli. Maka itu adalah iddah yang diperintahkan diperintahkan Allah untuk mentalak istri-istrinya. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Ya, yang lancar ya Armala, masih kurang lancar. Baik, berikutnya silakan Zuhud Alfian. Baik Pak, Bismillahirrahmanirrahim. An ibni Umar annahu talaqa imratahu wa hiya ahidun waslam anzalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma taqaha qabla an yamsa fatilka iddatu an-nisa'u. Artinya dari Ibnu Umar, ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid di masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bersabda, perintahkan dia untuk, kemudian jika dia mau maka pertahankan sesudahnya, dan jika mau maka talaklah dia sebelum digauli. Maka itulah iddah yang perintah. Pak. Baik, berikutnya silakan Ratu. Yang belum absen silakan diisi absennya ya. Bismillahirrahmanirrahim. An ibni Umar anhu talaqa imra'atuhu
wahiyah haidun fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasa'ala Umar ibnu Khatib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anzalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu fal yurajiha summa liyatruka hatta tathuru wa summa tathuru summa tahidda summa tathuru summa insya amsaka ba'du wa insya talaqa qabla an yamsa wa tilka iddatul lati amarallah azza wa jalla an yutalaqa Nasar ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid di masa Rasul. Kemudian Umar dia untuk merujuk istrinya. Lalu tinggalkanlah waktu dia suci, kemudian jika dia mau maka pertahankanlah sesudahnya, dan jika ia gauli Sudah, Pak Ratu. Kok macet ya? Iya Pak, udah Pak. Ya, macet-macetnya, enggak kedengaran suaranya. Sudahlah. Oke, baik, berikutnya. Siapa ini? Putri Aulia, silakan. Sinyalnya jelek ya? Ya, Putri, silakan. Putri Aulia. Umar wa anak. Ya Pak, saya Pak. Yo. Ani bismillahirrahmanirrahim. Ani bani Umar annahu qatala imra'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala Umar bin Khattab anzalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu fayurajiha samal yatarukaha hatta tatuhura summa tahido summa tatahura summa insya'a amsaka ba'du wa insya'a qatala qabla an yamassa Tolako. Wazalla an yutalika lahan nisa'u mutafakun alaihi dari Ibnu Umar kasa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Umar bin Khattab beliau bersabda, perintahkan dia untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkanlah sampai dia suci, kemudian haid dan suci kembali. Kemudian jika mau dia pertahankan sesudahnya, dan jika mau talak istri udah Pak. Oke, berikutnya silakan Urmila. Pak. Urmila. Bismillah, wahya haizun fi ahdi Rasulullah Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nganzalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muruhu falyurajiha summal yatrukha hatta tahura summa tahidha summa tolako jelek sinyalnya. fatilka yang datulah anna yutolako falin nisa, hadis riwayat mutafaq.
dia pernah menalak istrinya pada saat keadaan haid pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Umar bin Khattab menanyakan hal itu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Rasulullah bersabda, perintahkan dia untuk ujuk kembali jika masih mau maka pertahankanlah, dan jika masih mau maka talaklah ia sebelum digauli. Untuk orang-orang yang menalak istrinya, hadis riwayat muttafaq. Ya sudah, oke baik, Mila. Walaupun kamu suaranya saya terima di sini tidak bagus. Ya, sudah, oke. Baik, berikutnya silakan. Siapa tadi? Aini Qurrata Ayun. An ibni Umar annahu talaqa imra'atu wa hiya haidun fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala Umar bin Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dzalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mal yadru Kamal yatrukha hatta matahi hura summa insya'a amsaka ba'du wa insya'a yamassa fatilkal iddatu lati amarallahu azza wa jalla ayyutaliqa laha nisa'u istrinya dalam keadaan haid di masa Rasulullah SAW. Kemudian Umar bin Khattab bertanya tentang hal tersebut kepada Rasulullah SAW. Beliau bersabda, perintahkanlah dia untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkanlah sampai dia suci, kemudian haid dan suci kembali. Kemudian jika dia mau mempertahankan sesudahnya, dan jika mau maka talaklah dia sebelum digauli. Maka itu adalah iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istrinya. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Oke, baik. Berikutnya silakan Vera Anissa Damayanti. Terima kasih Pak. Bismillahirrahmanirrahim. An ibni Umar annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidu fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasalu Umar bin al-Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andzalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu fal yurajiha summa yatrukha hatta tathura summa tahidu summa tathura summa yangsha'a amsyaka ba'du wa yangsha talaqa qabla ayyamassa fatilkal idzatul lati amrullahi azza wa jalla ayyutalliqalahan nisa. Muttafaq alaih, artinya dari Ibnu Umar, dia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid pada masa Rasulullah SAW. Kemudian Umar bin Khattab bertanya tentang hal itu kepada Rasulullah SAW. Beliau bersabda, perintahkan dia untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkanlah sampai dia suci, kemudian haid dan suci kembali. Kemudian jika dia mau, maka pertahankan sesudahnya, dan jika mau, maka talaklah dia sebelum digauli. Maka itulah iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istri. Hadis riwayat muttafaq alaih. Oke, baik. Terima kasih, Vera. Berikutnya Ahmad Padoli, silakan.
Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Umar annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala Umar bin Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-dzalika. Faqala lahu murhu falyuraji'ha falyatrukha hatta tathura summa tahidha summa tathura summa insya'a amsaka ba'du summa insya'a talaqa qabla ayya massa fatilkal iddatu allati amarallahu azza wa jalla ayu talliqa lahan nisa. Artinya, dari Ibnu Umar, ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Umar bin Khattab bertanya tentang hal itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, perintahkan dia untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkanlah dia sampai suci, kemudian haid, kemudian suci kembali. Kemudian jika dia mau, maka pertahankanlah sesudahnya. Dan jika dia mau, maka talaklah sebelum dia digauli. Maka hal itu adalah iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istri. Hadis riwayat muttafaq alaih. Oke, baik, terima kasih Pak Doli. Berikutnya Mas Fufah Rashidah. Ya. Baik, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Umar annahu talaqa imra'atuhu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala Umar bin Al-Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala anzalika faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu falyurajiha tsumma liyatrukha hatta tathur summa takhidu summa tathur summa insya'a imsakun ba'du summa insya'a tolaqo qabla ayyam masa fatil kal iddatu allati amarallahu azza wa jalla ayyutolaqo lahan nisa'un muttafaqu alaih. Dari Ibnu Umar, ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid. Kemudian pada masa Rasulullah SAW tanya tentang hal ini kepada Rasulullah SAW. Ia perintah istrinya. Kemudian lalu tinggalkannya. Lalu tinggalkan sampai bersuci. Kemudian haid dan bersuci kembali. Kemudian jika dia mau maka pertahankanlah sesudahnya. Dan jika dia mau maka talaklah sebelum disetubuhi. Maka iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istrinya. Hadis riwayat muttafaqu alaih. Sudah. Oke, baik, terima kasih. Berikutnya Bayu Kusuma, mana Bayu? Pak. Oke, Bayu, mana Bayu? Suara videonya. Ya Pak, saya. Ya. Hilang orangnya. Mana ini? Oke, berikutnya Febri Salsadila. Bayi hilang. Saya Pak. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Umar annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala Rasulullah fasa'ala Umar bin Khattab Khotobi Allah sallallahu alaihi wasallam murhu falyurajiha summa liyatrukha hatta takhura summa hido summa takhura summa insa amsaka ba'du summa wa in an yutallaqo lahan nisa'u
muttafaq alaih. Dari Ibnu Umar wasallam, beliau Umar bin bersabda, perintahkan dia untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkanlah sampai dia suci, kemudian haid dan suci kembali, dan kemudian jika dia mau pertahankan sesudahnya, dan jika mau maka talaklah sebelum digauli. Maka itulah iddah yang Allah perintahkan untuk mentalak istri-istri. Hadis riwayat muttafaq alaih. Sudah, Pak. Oke, ya. Baik, berikutnya Bayu, yuk. Bayu. Mana Bayu? Pak, saya Pak. Tiba-tiba keluar kamu gimana? Tadi sinyalnya Pak, buruk. Yo, silakan, yuk. Ya Pak, Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Umar anhu talaqa imra'atahu wa hiya ahiddu fi iddati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'al Umar bin Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu falyarjiha summa liyatrukha hatta tadhura summa tahiddo summa tadhura summa insa amsaka ba'du wa insa atalaqa an yamassa fatilka iddatul lati amrullahi azza wajal an yutallaqa lahan nisa'u. Artinya dari Ibnu Umar pernah menalak istrinya pada masa Rasulullah. Kemudian Umar bin Khattab bertanya kepada Rasulullah, beliau bersabda, perintahkan dia untuk merujuk istrinya, lalu tinggalkanlah dia sampai dia suci, kemudian haid dan suci kembali. Jika dia mau maka pertahankanlah, dan jika dia mau maka talaklah sebelum digauli. Maka itulah iddah yang diperintahkan Allah untuk menalak istri-istrinya. Udah Pak? Ya, baik. Terima kasih. Berikutnya silakan. Sama-sama Bapak. Ferli Intan. Yuk. Baik Pak. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Umar annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fasa'alla Umar ibnu Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anzalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu falyurahiha summa yatrukha hatta tathura summa tahido summa tathura summa insya'a amsaka ba'du wa insya'a talaqa qabla an yamasa fatilka iddatul lati amarallahu azza wa jalla an yutalaqu lahun nisa muttafaqin alaih. Dari Ibnu Umar, ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan sedang haid. Kemudian pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Umar ibnu Khattab menanyakan akan hal itu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian beliau bersabda, perintahkanlah ia untuk merujuk istrinya dan lalu tinggalkanlah ia sampai ia suci, haid dan suci kembali. Jika ia mau, maka pertahankanlah sesudahnya. Dan jika ia mau, maka talaklah sebelum ia digauli. Maka itulah iddah yang diperintahkan oleh Allah untuk mentalak istri-istri. Hadis riwayat muttafaqin alaih. Sudah, Pak. Oke, terima kasih, Ferli. Berikutnya, Khairun Nisa. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Umar annahu talaqa imra'atahu wa hiya haidun fi hadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'ala Umar bin Khattabi andalika faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu falyurjiha summa yatruka hatta tahido summa tathuro summa tahido summa tathuro summa insya'a amsaka ba'du wa insya'a talaqa qabla ayyamasa fatil kal idatu lati amarallahu azza wa jalla ayyutalliqa laha nisa'u.
Dari Ibnu Umar, ia pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Umar bin Khattab bertanya tentang hal itu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Rasulullah bersabda, perintahkan dia untuk menujuk istrinya kembali. Kemudian tinggalkan sampai dia suci, kemudian haid, kemudian suci kembali. Maka kemudian suci kembali. Kemudian setelah itu maka setelah itu kemudian kemudian pertahankan sesudahnya. Jika mau maka talak sesudahnya. Maka itulah idah yang istri-istri. Hadis riwayat. Oke, ya sudah, berikutnya silakan Aziz terakhir. Ayo, Aziz, mana suaranya? Aziz lagi ada gangguan. Ayo, Aziz. Ayo, Aziz, mana suaranya? Aduh. Bayu. Bayu, mana Bayu? Iya Pak, saya Pak. Mana Aziznya? Aziznya mana? Lagi ada gangguan sinyal Pak katanya. Ada nggak Aziz di sebelah kamu? Udah ada, jauh ya? Ini udah muncul dah, Aziz sudah muncul. Ayo, silakan Jis, nyalain Jis. Mana suaranya? Mana videonya? Ayo Aziz. Mana videonya? Muncul Pak. Ayo Daya, langsung yuk. Baca. Ayo, Udah saya hidup Pak. ya ayo langsung mulai. Muncul nggak Pak? Ayo mulai Aziz. Bismillahirrahmanirrahim. Ani Umar nahu laqa imra'atahu yahadun. Umar bin Khattab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andalika. Sallallahu alaihi wasallam tatro suma insya sakawadu atau insya allati Allah azza wa jalla artinya Umar pernah mentalak istrinya dalam keadaan haid di masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Umar bin Khattab bertanya tentang hal itu kepada Rasulullah Shallallahu. Aduh, copot. Ya sudahlah, saya anggap selesai. Sudah artinya tadi ya. Ya sudah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.